Ya, permainan kedua untuk set yang pertama. Mulai lepas ya permainan set. Out. Sara tölu. Tölu sara. Öfa sara. Lima sara. Awena icari, Mas. Sara lima. Lima sara. Sara lima. Dua lima. Dua lima. Tölu lima. Out. Öfa lima. Lima öfa. Önö öfa. Out. Fitu öfa. Walu öfa. Yes. Öfa walu. Serang, serang, serang. 50. Apalagi na lalu sesuatu saya. Iya, Bang. Itu mato-mato. Masuk dah. Masuk dah. Ha, sampai jam sekian. 15. Lewa, lewa si. Lewa, bos. Matonga lewa. Oh. Matonga yawa. Kono tu ragam satu. Minum mie gunung ada, Bang? Minum mie gunung sen, lagi sen. 60. Baik, saya minum mie besar. Kan sosok bagaimana sama gitu. Baru telu kali. 16. Paham belum? Wah, kena cuma ni. Bagi ke. Ya, naik 70 ke, naik 75. Ya, macam baju macam. Iya. Beli Malaysia cuma kamera kau. Melabu ke sana. Melabu ke sana. Melabu ke sana. Melawan pakai. 70. 80. Ah, hoi, bawa mana? 18. Masuk. Ele zara walu. 82. 92. So, hana, au blok deh, hana. Kena kita. Oh. Lapoi. Amlo. 10. 12. 11. Ini kan masih sini, Mami, gitu. Hai, sama. Au. 12, 12. Mau dikit. Iya, iya. 12 sama. Iya. Mau lagi? Ya, Bang. Lagi, Bang. 12 sama. 12, 13. 13 sama. Buruk, buruk, buruk main Daniel. 13 sama. 13 sama. Pindah, pindah. Hei. Kira sudah, guys. Sabar, Toto. Masuk. Selalu bagi Filipina. 10, 10. 11, 10. Dua, eh. Au. 10, 11. 11 sama. Kira-kira. 11 sama. 11 sama. Masuk. Masuk. 1 sama. Tusur. Ah, berapa poin? 2, 1. Jadi saya tenang dulu. No, no. 2 1. Masuk, masuk. 11, 12. Betul lau kebayaran lu semendah ada nih. Kenapa dia sudah jatuh? Ada diambil. Ada diambil. Apa yang jatuh? 1, 2. 1, 2. 12, 11. 13. 11. Fele zara, fele dua, fele tölu. Fele zara, fele tölu. Fele dua, fele tölu. Fele tölu, fele dua. Fele öfa. Fele öfa, fele dua. Fele öfa, fele dua, fele öfa. Fele öfa, fele dua. Pacari fo'a saya. Set. Aqua, Aqua. Set pertama. Menang, tidak boleh.